Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyong amin, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kitang unyanin Biyernes. Pizza 3 kan bulan na Setyembre taon 2021. Mairibanan kita abot ng 11 o'clock in the morning sa pag urlay-ulay kan mga napapano na tema nga nyan aldaw. Pag-resibinin report ali sa mga karonda ng urog na kan sa tuyang ace reporter Philip Barasina. Salado Technical Engineer Felix Lagrimas. And sa information si Aldrin Orlanda. Sa transmitter site James Soco and Tony Saison. Sa moya pong pagpaabot ni na good morning sa gabos na mga masilibar kan sa edang kumpleanyo man. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibar kan sa edang wedding anniversary, happy wedding anniversary tabi sendo. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Duman man po sa mga gustong magpaabot nin mga greetings, reaksyon, pangapudan, opinion, i-text sa 0948-241-7675. Sa mga Facebook Live viewers mi, tal kumusta, tataan ming dala ng sa indong mga greetings, ang sa indong mga opinion, pangapod na lalong-lalo na po igo kitang Sorbe Digday, Boses ni Juan 2022 kan Radio Philippines Network and Aliw Media Group nationwide election coverage. Napot, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon ay tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na Mayo 2022 eleksyon? Ang sagot, dalawa lang ang pagpipilian. Oo o hindi. Ngarig pong mabasa mi manan sa indong mga kasimbagan. Naka-live na kita, Lex? Iyo tibay talaga si Felix Naka-Facebook live na pa lang kita sa Facebook page kan RPNDCKI. Kaya salamat. So mga mga viewers magkabarati taman Para tiyanta barati unta sinda. Saka sa mga simbag ninda. Ako pa lang naka-up ang sa kuyang wifi kaya pala niya ako garuday pa nagluluwa sa kuyang cellphone. Na live na pala ng sa tuyang programa. Sa mga kababayan mga Bicolano na nagwa-watching sa tuya para ma-update man kan mga nangyayari digdi po sa tuyang runang Kabikulan. Dahil talaga pa nag-alaog Dahil palik sa nag-alaog Ki-manager pa ba kaning naglalaog? Sige daw, wala pa daw. Baka may mga Facebook live viewers na kitang... Refresh mo siya. Ha? Refresh. Sige daw. I-refresh mo daw. Yan. Naka-refresh na. Uda pa baga. Ano daw nangyari? Digdi yung guwana. Nagluwas na digdi sa ko. Yan. Sige.
Hindi ko naman digdi yun. Yun na. Okay na. Bueno, palayugan tama ng happy 53rd Charter Foundation Anniversary po ang mga taga Ciudad Can Iriga, mga namamanwaan na masiliber kan sa tuya pong ika-53 ng taon na Charter Foundation Anniversary kan Ciudad din Iriga. Alagad po dahil COVID pandemic, makikitang mga activities. Bagong araw-araw katong dati na kung ano-ano mga activities na dadalan ta dyan. May military parade baga minsan, may civic parade. O kaya ngunyan garo mapungaw, malipungaw na maray, ang sabi digdi sa Iriga sa okasyon kan ika-53 na taon na anibersaryo. Sa pagkakatugdas kan syudad, kan nakaaging taon 1968, kang panahon kayaan apod kang Iraga, garo-aro kayo na ngaran tadigdi Iraga. Saka kita, garo banwaan lang kita kan nabuwa. Garo may wason pala niya ako ang nabuwa kang panahon. Kaya man ang nabuwa ngo niya nasinsado naman baga, nailing din doon mga commercial district kan nabuwa. Talagang dakol na mga establishmentong bago dyan na nag-invest sa Banwaan Kanabuha. Compare sa Iriga City, Nakitalugod City, kulang ang mga negosyanteng darakula na magbugtak digdi ng mga negosyo. Kaya dapat ang nabuada pagabot nin na panahon na si Gobmix Villaferte na ang congressman sa Rinconada, garo apply na ni na Mayor Persimbulan na maging city ang Banwaan po kan nabuwa Camarines Sur. Ta magiging sentro ini kan komersyo sa di Rinconada area. Ano po? Pabor man kamo mga taga nabuwa na ang nabuwa maging arog naman kan Iriga na maging city. Magayon yan kung maging city na tangarig digdi sa Rinconada, agko na ki Iriga City, agko pa kinabuwa city. Kaya naman kan populasyon, kaya naman gayud kan income, kaya pa kan lot area. Saka kung tatabangan kan magiging bagong representante kan ika-5 distrito kan probinsya ng Camarines Sur ni Gubmigs ang nabuwa na maging city, pwede yan. Kaya lang may mga nakaulay-ulay man kitang mga residente sa Iriga, la daw ngayang pungaw na ako kitang COVID pandemic, kaya di lugod nga kita makasilong sa di mga activities. Tao dapat nga activities. Sa ika-50 taon na anibersaryo kan Iriga City, amo man ang gad nga niya ako. Bawal magka-COVID sa panahon na ini. Pero mayo man nga problema yan. Naiintindihan mi man nga ang gobyerno. Ulit aramandaan daan sitwasyon o mga restriction huli sa COVID-19 pandemic. Primero pati nga niya ako kayan. Ang sa tuyang mga taga-Iriga, dahil mapapagal. Ang mga local officials, dahil magastos. Sa mga activities, kung nagsisilibar kita nin foundation anniversary. Nakatipid ang local government kan Ciudad Can Iriga sa totoo lang. Alagad, normal na ang mga opisyal di gobyerno kan Ciudad Can Iriga nakikisumaro po kan selebrasyon kan sa tuyang syudad. Magin si Governor Mix Villaferte na taga-Iriga na ngunyan. May harong na digdi sa Iriga. Gobernador pa kang Camarines Sur. Digdi na siya nag-i-star, nagpapaabot man siya nin pakikisumaro sa selebrasyon kan mga taga-Iriga
sa ika-53 na taon. Oh. Kaya okay na yan. At least dawa kita bakong happy sa makitang mga activities. Importante, nagpapaabot ang mga opisyalis di gobyerno. Si Gubmix nagpapaabot man sa ito ng pagbati. Ang mga opisyalis lokal man, amo man. O kaya, okay na yan, nakatipid ang lokal na gobyerno na dahil magastos nin mga babadjitan pag nagkakaigwa po nin celebration kan siring kaining anniversary. Pero kan mga nagtalikod na taon baga, medyo bungga ang selebrasyon. Kan mayo pang COVID-19 na pandemic. Arog pa sa nanganik, kaning oras, pano-pano na ning tao dyan sa sintro. Tapos minsan may mahiling ka pa dyan ng mga artista. Oh. Pagkakabanggi, gwapang concert. Minsan ang mga artista, yaon man dyan sa ceremonial grandstand. Pag araw kaning mga panahon, di ba? May mga banda, asin iba pang manlaylay na mga activities na ginigibo tanganing maging orgulyo an okasyon. Magin ang mga konsyal tang nakakaulay man. Konsyal Di Maywat, Konsyal Gibara, Konsyal Dante Oliva, Konsyal Sani Maestrado, na mga na-interview ka na RPNDCK, ay mga nagpapahayag man na bot manindang gibuhon ang dating mga kasiributan. Alagad, mas importante ang seguridad ka na mamanawaan laban sa virus. Asin na binabawal man kan IATF. Ang mga darakulang pagtitiripo na posibleng maging kausa kan pagkakaigwa po nin super spreader. Kaya nga ni po, garo ibabawal na sa nasyon kan Pilipinas, bako lang sa Bicol Region, na ang mga para ukay-ukay, para tindang ukay-ukay, pasararaduhan na muna, tatibaan ngaya, posibleng magdara pa ng COVID sa tuya na mga lugar. Taan mga ukay-ukay baga na mga panindali pa yun sa ibang nasyon. Kaya lang perde, as in kawaraning income, hanap buhay sa mga paraukay-ukay. Mag-iisip na lang po kamo ng ibang negosyo. Ang importante sa selebrasyon, ang pag-arang nyato sa kagurangnan. Na malampasan nyato, gabos, ang namamatian na ini, nakasakitan sa buhay. Piligrong dinadara, kan COVID-19 na ini. Out pa man lugod na sana matapos na ini. Makahawas na kita sa kumunoy na peligro dahil igwa po kitang inaatubang na health crisis sa mga panahon na ini. Tamang-tama yan na madali na ang kapistahan ni Nuestra Señora de Piña Francia, Milagrosa ini. And mayo man kita mga aktual na translation procession, parehas man. Mayo man kitang pluvial procession na madadalan. Na iyo ang nagtataong highlights na dinadayongan inikan mga turista. Nagpupuruli sa Bicol Region sa Naga City ang mga kababayan tang Bicolanong nakairistar sa ibang probinsya, aniba, yaon sa ibang bansa, para maging witness sa translation procession, pluvial procession kina, como si ina sarong Milagrosa. Kadakol na mga nagdidibusyon sa iya. Kaya kami, digdi sa RPNDCK ay ginibumi, i-coverage na sanaan na mga misa sa radyo. Sa mga misa sa mga parokya. Diyan sa Basilica, sa Cathedral, sa Piña Francia Church, sa San Isidro Fatima Church. Ang mga misa ilalive mi digdi. Ngunyan, igwaman mga nagtarabang, kaya bot mi man pasaralamatan ng mga sponsor kaya. Si Gobmix Villaferte, si Nori Ellington and family kan United States of America, si Attorney Fernando
Disimbulan, Municipal Mayor Canaboa Camarines Sur, si Consiel Dante Oliva, Consiel Sani Maestrado, si Mrs. Dorothy Barita Amance, and Chief Political Affairs sa Office of the House of Representatives, 5th District Congressional District, ni Congresswoman Josel Fortuno, mga nagtarabang po yan. Saka si Mr. Mike and Dr. Jenike, kan Lucky Best Enterprises. Kadakol ba? At yan, ipiplay mi po ang mga gusto mi pang pasaralamatan. Kaya salamat sa Indo Gabos. Tati sa paagi po kan na misa na madadawag sa RPNDCKI, katakod kan na paabuto na selebrasyon kan nakapistahan kina Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron kan Bicolandia. Kaya sabi ko na nga ni, Viva la Virgen, Viva de El Divino Rostro. Igwaman pating mga nobino na bagang nadadangog kita sa mga simbahan para kay Divino Rostro. Pero may sinta magkaibanan. Pag nagkakaigwa po nin Peña Francia celebration, pero may magkaibanan po ini si Ina di Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia, saka si Divino Rostro. Surunodan sa nasindang dua permi sa mga prosesyon, traslasyon prosesyon, saka sa pluvial. Pagsakay sa salog sa iyang pagoda. Pero dahil ten maaktuala na madadalan. Kaya siyempre namumundo man po gararay kita na mga Bicolano, nangurog na sa mga deboto ni Ina. So mga anong apod kayan? So mga boyadorista, si mga boyadorista, mamimiss lalo ninda ang pagsagwan sa mga baroto, sa pagoda, sa pagtraslasyon. Pero at least, mayo kitang mahihiling ng mga pasaway ng mga boratsirong boyadores na iba nagpapasaway. Mayo kitang madadala na nagrarabsing kan bado ni Ina pagpiga po prosesyon. Makitang madadala na rirelitong-litong sa payukan na mga boyadores na mga para pa sa nin pagoda ni Ina. Pero mahihirakon po ang kagurangnan. Kaya po ini pong padagos ang nobena ki Divino Rostro, nag-aako kan bunyag ni San Juan Bautista duman sa salog ni Jordan. Sa imong itinukdo ang kahalagahan kan pagsulsul asin pagbago ning buhay kan mga parakasala. Kaya may hira ko nakagurangnan. Kan aldaw na ikanag-ako kan bunyag ni San Juan Bautista. Kaya dapat sa tuya, sige sa nang paro pangaji, puro aldaw. Dahil malingaw sa pangaji sa mahal na Diyos. Ang importanteng pangaji unta po ang aman niya mo para sa kuya. Kundi sabi ni Joe Tertersinyo, epektibo man pala nga Joey ang pangaji na Hail Mary. Tanong niya ako, Joe, sabi mo nga sa programa mo, aman niya mo ngaya, Our Father ngaya, ang epektibong pangaji. Nalingawan ko ngaya mga ning Our Father, ang naipangaji ko ngaya, Hail Mary. Kaya ako man niya ako nagkulang, sabi ko, dapat pala niya ako, mag-agum na pangajion ang Our Father, aman niya mo sa kaning Hail Mary. Tara kagurang nan Maria. Yan. May nakabot ngayon biglang grasya. May biyaya tulos ng nakaabot ngayon sa kuya, ipinatod kan sa tuyang kagurangnan. Kaya dapat pala niya ako permisa na kitang mga G. Kaya yan po may mga nobena si Divino Rostro, sunod kan nobena na ki Virgen de Peña Francia. Kaya importante po na likay kita sa mga COVID digdi pati sa ringkunada agko nang tinamaan kading Delta variant na ini. Mabasol kita po kung di kita magrelikay. Papiriot-piuton ang hinangos na kaniyong COVID na ini. Kaya masakit mo niyan.
Kaya bawal po ang darakulang pagtiripo na posibleng maging kausa kan pagkakaigwa po nin super spreader. Alagad, dahil po tama lingawan ang nasabi ng okasyon na rumdumunta po. Dawa mayo kitang mga maggarbong selebrasyon urog naan pag-arang sa kagurangnan importante na sana malampasan niya to ang gabos na mga namamatian na pandemic na ini, lintik na COVID na adi. Masibaga. Gulping nagsarang mga company, nagsubasob ang ekonomiya, gulping nagkawaran ng trabaho, may mga pamilyang naka-quarantine, may pamilyang nala-lockdown, may mga pasyenteng nasa emergency room, ICU, kan mga hospital, may mga nagpaparhay pa, may mga nagkaarabala pa, iinay ko, Diyos ko po, may mga nagkakagurutom, dahil may mga nagkawara ng hanap buhay. Maging OFW ta po, nagkaarapiktaran. Dahil nakasarakay sa eroplano sa iba. Na mga OFW ta, may mga bigbaban na mga nasyon na dahil pwedeng parlaugon sa ibang nasyon. Kaya importante kasubagong aga, nagkaigwa po nin banal na misa o Santa Misa sa parokya kan San Antonio de Padua. Baad masundan pa sa mga masunod na oras. Na kung saan pinaglalauman na pinag-atindiran man ini kan mga local officials. And nagpaabot naman po si Gubmig sa Indo nin pagbati sa ika-53 na anibersaryo. Sabi ni Gubmig, binabati ka mo niya. Kumo taga-iriga na po siya. And sarong onra na maging parte kan okasyon si Gubmigs. Alagad nagpahayag man nin kamunduan huli sa sitwasyon na dahil pwede ang dakulang kasiributan. Sige man pong paglibot-libot sa ringkunada, si Gubmigs, sige panaong food assistance, sige ang panaong sustainable livelihood program, mga bagas, kwarta, tabang sa medical, tabang sa mga paraoma, tabang sa mga small and medium entrepreneur. Sige sa ng panaong ayuda ni Gubmix Villaferte, katuwang si Luigi Villaferte. Gusto ninda kaya ni Luigi, gabos na barangay, maayudahan po, matabangan ang mga residente. Tapos makaulay ang mga residentes para maaraman ang mga pangangaipo, mga barangay officials, para idulok sana sa Indo po, sa satuyang mga namamanwaan, ang Kapitolyo Provincial, idulok sa mga tao. Kaya ika-53 na anibersaryo kan iriga, mapungaw, alagad, memorable. Sabi po ni Gubmigs Villaferte na nagpapaabot sa Indo nin pagbati. Sasatoy apong survey, busis ni Juan, 2022 kan Radio Philippines Network and Aliw Media Group nationwide election coverage. Naputangon yan sa sarong simana, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon ay tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? Pipili lang kayo ng sagot, dalawa lang ha. Ang pipilian, oo o hindi. Aber daw sa mga Facebook Live viewers ilingon daw digdiyo kung may mga nagdadala na sa tuya. Si Mariflor Di Mabayaw, nagwa-watching. Good morning po, sir. Good morning man po, ma'am. Mariflor Di Mabayaw. Stay safe po. Stay healthy. Ang early viewer si Hermanang Monica Periqui of Limassol, Cyprus, sabi niya, good morning po sa inyong lahat. God bless. Ay, good morning man, Hermana. Love you. Ang no an late watching. Haha. Ano niyo? Dahil ko man ni Hermana maintindihan. Ano niyo? Ang na
No, dahil ko talaga, garo sa barok pagka type hermana, kaya pakiuturaman tabi kung ano ang gustong sabihin kayo yung message mo. Si hermana nga, Maureen Medroso, pakisabi kay Antinore na pinapasalamatan siya on the air kan RPN family. Tasaro siya sa nag-sponsor sa misa sa radyo for Peña Francia Fiesta 2021 kina Nuestra Señora de Peña Francia. Ano? Nantig pinapasalamatan ka sa enterong kinaban. Bako lang sa mga Facebook personal. Bako lang nantig sa personal account mo, pinapasalamatan ka ni Kuya Joey. Kundi pinapasalamatan ka mo na nagtabang sa RPN DCKI na ma-live ta ang misa sa radyo kina Nuestra Señora de Peña Francia. Gusto niya nantig pasalamatan ka. Ibalangibog ang sa imong karahayan, pagtabang sa pagsadyos, sa enterong kinaban. Yan. O si gusto pa mag-sponsor, pwede pa, open pa. I-record mo daw ini-aim. I-record mo daw ini-aim programa ko, tapos, ay dahil share mo na lang kay Antinore, ngarig maugmaman. Nangarig si ibata pang mga antihon, ang pagpapasalamat pala ng tig ni Kuya, dahil sa iya uso ang pagpaparapurpos sa Facebook, kainutila ng tig yan. Gusto ng tig ni Kuya, ang pagpapasalamat, iba lang ibog sa enterong kinaban. Kaya kung may mga antipa kita dyan na gusto pang mag-sponsor, sabi daw si Auntie Marlene na mag-sponsor sa Canada. Kaya ibabalang ibog ko ang pagtabang niya sa enterong kinaban. Bako lang sa Facebook account, kundi sa enterong kinabang ko siya papasalamatan. Arog nantig kami kaya hindi sa media. Pinapasalamatan ka mo sa programa niya, tapos sa enterong kinaban, nakakaisi ng mga matinabang sindang mga antiyunta. Tangarig makontintuman ang mga nagtatabang. Good morning, Kimaroa Mendoza Yacero, Tel Mendoza, Kimeri po at Melanie Mendoza po at sa lahat ng nanonood at tagapakinig po. Thank you. Ay, good morning sa Endo At pabati po kay Kagawad Aliyah at Elisa Mora Luzarita. Thanks po. Oy, good morning sa Endo, Kagawad. And kisa ini Monica Pirig. Si Kagawad Aliyah nagpasalamat kay Monica. Best regards Tool Ate. Yan. Si Ma'am Binaobra, pabati rin po sa family niya. Nakikinig din po siya sa programo. Sabi niya sa akin, thanks po again. Okay. Si Mrs. Binaobra, magayong-gayo na Mrs. ni Charlie Binaobra, nagdadamugda sa programa ta. Good morning dyan sa mga taga-Bato. O yan o daw kung dahil na nagkakaribok dyan sa mga nagpipirila para magkuhan ni National ID. Sa munisipyo ta, anibada nagkukururahawa na. May mga ikinakaurag na mga parasingit sa pila. Bakong gayong organisado. Mayor Frank Bernaldez, pakiasikasuaman po. Na miski na sa napagkuanin na National ID dyan, nagkakaribok paan sa imong mga constituentes. Ano na yan? Kadakol kaman sa nang siniswiril doon dyan, paro luwasa daw, pabarabaa daw yan dyan sa munisipyo. I-guide, as in, tokdoan ang mga taong makuanin National ID na magsunod sa tamang pila. So, nantig sa mga nag-apply online, digdi nantig ka mo sa line A. So, ma-apply pa lang digdiyo, na ma-fill up ng form, sa di man nantig ka mo maglinyang line B. So, mga senior citizens nantig, mga bados, mga PWD, sa di man nantig ka mong linyang adilit, magpila. Arog ka yan. Parulwasan daw dyan, Mayor, ang mga pagsisuril doon mayo. Ano na tayong nagkapati pagkuha pa mga National ID, pinagkakarbukan pa. Ano na tayo? Makarayanganin nindo ang serbisyo manindo.
Batiin mo rin si Tel Mendoza. Thanks, yes, automatically translated. Ano na yun? Oy, sa pamangkin kong magayong-gayon, kay Tel Mendoza na masakay sa barko pala, ano? Sa pampaserong barko, ano pala siya? Mabarko man, ano? Kaya, palayogan ko maning congratulations in advance. Saka sa iyang Tales Online na business. Ayan. Sabi ni Hermana nga, Maureen Medroso, number 1 po talaga ang prayer natin sa mahal na Diyos. As in, pasalamat sa iya, Permi. Sa oral daw natin po. Oh. Saka, Permi, ka magpasalamat kay Doña Marlene Habana, Neo. At ini si Auntie Doña Marlene na Habana Neo, may na nakito nini. Pag nagtaon nining tabang na dahil mo pasalamatan, sobrang hinanakit. Kaya nantig pasalamat, ay, regaloy daw nantig si Kuya Lito, ano? Tangarig pasalamatan ka on the air, as in ibalangibugan sa imong tabang, suporta, senterong kinaban. Ano? Yan ang ipaabot mo sa iya, tumabang siya. Grabe ng yaman niya. Sa Canada. Oh, dumaman daw nantig ang mga nagtitios mong pamangkin. Pero nantig, yan advice ko sa iyo, kay Kuya Lito ka magtabang ta. Ibabalangibog niyan tabang mo sa enterong kinaban sa pagikan sa iyang programa sa radyo, saka sa pagikan sa endang Facebook Live. Tangarig makuntinto ka ng tigdaang maray sa magiging tabang mo sa mga pamangkin mo. Ha? Oy, good morning man kay Hermanang Melanie Mendoza watching from Limassol, Cyprus. Yan. Sabi niya, good morning my brother Joe. Oy, good morning man sa employer mo kay Mr. Van Gerdesen. Ano pangyayari? Mr. Van Gerdesen ito. Medyo nalilipat-lipat na pati. Anyway, ingat ka mo dyan. Uy, digdi pa lang sa Iriga City. Itong report ni... Itong nakaabot sa kuyang impormasyon na talaga matuod na si Vice Mayor Rex Oliva. Iyo ang pambato kan Team 1 Iriga na mga kandidatong mayor. Makandidato na siya sa mataas na posisyon. Tapos siya ngunyan, incumbent vice mayor. Kan mga nakaaging mga bulan, nagralataw na mga pangaran for mayor sa Team 1, Iriga, si Butch Ortega. O kundi dahil mga tinugutan ni Papa niya, gusto maniko ng magkandidato si Butch Ortega, sikat na pamilya man baga ni, sa kaabogado ni, kwalipikadong marepating magpugol na alkalde, kundi kung mayo man dahil siyang support, lalo na sa pinansyal, sa pamilya, di puro pondo na lang. Dahil na lang maggalawag sa politika. Kaya ikis. Dahil na dagos. Panduang naglataw na pangaran for mayor, si Atty. Leo Kaayaw. O kundi si Atty. Leo Kaayaw kaya, pirmi man sibot sa mga pagkakaputan niya sa padakol siyang kliyente na pigtitindugan sa malalay na korte sa enterong Bicol Region. O kaya, iyon na ni ang nag-latest si Vice Mayor Rex Oliva ang magiging pambato for mayor next election sa Iriga City. Ngunyan, kadakol naghahapot, si siya daw ngayon ang Vice Mayor, running mate ni Oliva sa Iriga. May mga naglalataw baga ka ito na sabi si Dawa at Turog, Agkukipurog. Ay, sala. Subayan ni Gobmix. Si Dawa at Turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservice sa publiko. Konsyel Idsil di Maiwat. Yan. Kaya lang, garo sa logistic, ang pag-uurulayan, medyo tertikapo si Konsyel Idsil di Maiwat. Kaya garo na gusto. Tarampo nindo, sa totoo lang, aminon ta sa dae. Garo baga an eleksyon sa kinaban, sa kinaban sa Pilipinas, talagang garo, kung maakang kwarta, ang chances mong manggana, talagang, pero kung may sintabo ka, preparado ka sa panggastos,
garo ang chance mong gumana ka haraning maray. Pero kung uda ka kisintabo saka medyo nagtitiriti ka po ka sa paninintabo, mas maray pang magtanom ka na sa naman ng gadning gulay, mga gulay yun na maasinso ka pa. Igwa ka lamang pagtagani yun. Kaya garo, mare-elect na sana si Consyal Itzel de Maywat for City Councilor, kan Siyudad kan Iriga. Ngunyan naglalataw man ang pangaran ni punong barangay, Dandrib Abunite, for Vice Mayor sa Siyudad kan Iriga, sa Lindong kan Team 1 Iriga. Kaya lang, garo sabi ka ni ibang mga nag-oobserbar, makwarta man baga ngayon ni si Dandrib, kundi dapat nga, daing gakod ang kwarta ni Dandrib Abunite. Tatibad nga paot dulon sa ng kwarta, tapos dahil man mabuhian, kung may gakod. Tanaw man niya kung buot sa biyunin do. Medyo ngay maluya-luya lang kaya ngayaan PR, saka ngaya medyo korkoripot. So, yan lang ang issue sa namang kidanrib na Abunite. Kay Kapitan, medyo maluya da ang apil sa mga botante, saka medyo korkoripot. Gwapo baga niya ako ni. Ano man niya kung gusto pa nindong apil, gusto nindong hanapon ki Dandrib Abunite na pag minaporma niya ako baga ni, uro artistahon man. Oh. Saka nga niya ako, ano man sinasabi nindong may pagkakuripot ini. Dahil pa man nga niya ako gayon nindong naprobaran na madulok. Daog kaya nga siya sa apil ni Jesse Abunite. Baka ngaya yun na naman yung duwang ini ang magbakbakan, tibaan nga daw naman siya ni Abunite, Butchoy Abunite, apira nga sa maapil, matinao. Kaya pala nga ang resulta, maray. Ambot sabiyon pala, digdiyo sa Bicol, ang sisay mo na politikong matinao, matinao, igwang mas maray na resulta. Kaya pala niya ako dyan sa bula, haros sa pirming maray ang resulta, ki Mayor Miguel Ibasco, matinao dahil ng mayor na ini. Tapos, ang sa iyang magiging running mate pang vice mayor, ngunya na 2022 election, mas magiging matinao, mas mayaman kimama niya. Ining si Manuel Nonoy Ibasco Jr. Ang mag-ina, ang malaban, Tama man nagbabawal po sa Comelec na mag-ina, dalagan sa magkaibang posisyon sa lokal na pirilian. Kaya niya ako mas pag nagkaigwa pating barangay kung si Sema na po nung barangay na makapalandslide, poon Governor Luigi Villaperte, Vice Governor, mga board members sa Rinconada, Mayor Ibasco, Mayor, Vice Mayor Manuel Ibasco, sa kaan mga councilor ninda, ririgaluan ang punong barangay sa indang barangay council ninsarong bagong service vehicle. Ayan, Kaya niya ako, an matinao pala na politiko o kandidato, agko kimaray na resulta pag-abot sa eleksyon. Ay malay man niya ako nindo kung si punong barangay Dandrib Abunite manauman, nindakol, kaysa sa iba. Di malay man niya ako nindo, kundi depende man po yan. Kung talagang planchado ng urulay kan Team 1 Iriga, kung talagang ang magiging opisyal na kandidato for Vice Mayor si Dandrib na Abunite, may naglalataw pang saro. May naglalataw pang saro na posible ngayang tibaad. Yan, dahil pa man sure. Si Attorney Leo Kaayaw magusto na maging running mate ni Rex Oliva for Vice Mayor niya. Si Attorney Leo Kaayaw. Posible pating suportaran na sintugutan niya ni Ma'am Suset Kaayaw. Si Attorney Leo Kaayaw for Vice Mayor. Inot na inot, abogado. Tugmang-tugma sa posisyon
sa sarong presiding officer as elected vice mayor na ang nagpipreside, nagpipreside sa mga session regular, sarong abogado. Dahil kadaklan baga may mga legal matters na pinag-uurlayan sa pagsisesyon. Kaya kung mamasdanin do, kung maglibot-libot ka mo sa mga sanggunian panlalawigan, sanggunian bayan, sanggunian panlunsod, bibihira lang ang mga graduado sa abogasiya or law or abogado na nagkakandidato. Kaya ang iba dyan na mga nagpipreside na mga ilihidong vice mayor na mayong pinagtapusan sa abogasiya, minsan mamamasdanin do talagang nasasakitan na pag-preside. Kaya minsan nahilig sa vice mayor, nahilig na-appoint sindaan sa indang grupo, nin maribay sa iya na iyo ang ma-preside, lalo na kung sensitibo ang pag-uurlayan dapit sa mga legal na bagay. Dahil bako siyang gayong knowledgeable pag-abot sa ibang mga vice mayor, bakong knowledgeable pag-abot sa mga legal na usipon. Kaya niya ako, kung totoo man na si Atty. Leo Kaayaw magusto na magkandidatong vice mayor sa Iriga City, medyo nga niya ako pwerte ang bakbakan. Tarampo nindo, an administrasyon kang Iriga, ang barita ko man ini, na an magiging pambato man kan dream team kang Iriga. Si top notcher, majority floor leader, Sani Maestrado. Maano pati ini, mairinsyaman ini sa Iriga City. Si Sani Maestrado, saka ang performance da kaya ni talaga, kumbaga sa veterano na, pag-abot ka na sa ngaraning legislation. Tapos, paghamanin mga resolusyon na sinordinansa, pwerte niya akong bakbakan. Takon na isip-isipon, tapirang days na lang po ang natatada. Madali sa naman kaya bagaan panahon. October 1 to 8, iyon na po ang filing kan certificate of candidacy kan mga makarandidato. Anapot, sa opposition sa Camarines Sur, preparado naman daw kamo kan sento mga linyada. Tan sabi ni Kong El Revilla Ferte, ang Team 1 Camsur, sinda po, although dahil paninda pig-aanunsyar opisyalmente ang sa indang linyada sa enterong munisipyo, syudad man sa Camarines Sur. Pero po, haloy nang nakumpleto ang sa indang linyada. Kaya itong sabi kan iba na nagkukomentaryo, na ang Team 1 Iriga ngaya dahil pa ngaya nakakabilog, kulang pa ngayang marayan sa indang grupo, uda pa ngayang vice mayor, uda pa ngayang kulang pa ngayang mga makandidatong city councilor sa endang grupo. Mali po yan, sabi po ni El Rey, kompleto na po ang grupo kan Team 1 Iriga, kompleto na ang sendang linyada. Puro lang kaya huna-huna ang nadadangog ta, ninulita, dahil po formalmente panindang pig-a-announce. Si Say talaga ang opisyal na kandidato for mayor, vice mayor, and mga city councilor. Pero sa lado po, kan opposition sa Iriga, kompleto na, sabi. Pero dahil pa man po opisyal minting na ipapahayag, ninuli po nga nita, ilingonin do, si Mayor Madil Alpilor, makandidato da pong congressman sa Rinconada, kalaban ni Gob Migs Villafuerte. Taan daa, puro baga daa, ang makandidato na sa grupo kan Alpilor, sa Iriga, si former city councilor Nunokoy Alpilor. Sa katamay nagluluwas man na barita, daa, pansya na po kamo kung nagkatagamit kita kan mga daa, na ba kung sigurado. Baad daa, magsibog, mag-atras si Madil, mag-re-elect na lang na mayor. Lalo na ngayang malalangkawan, an ira kan syudad kan Iriga. Magiging ang almost 1 billion na palan. Dahil po kan mandana sa rules. Mandana sa, ito bagang
nataasan ng almost 27% gayud, almost more than 20% ang marirecibing mga internal revenue allotment kan mga local government units, maging kan mga barangay council. O kaya daa maglaban, kaya mayo da ang kalaban si Gubmix Villaferte for congressman sa 5th District of Camarines Sur. Igwa pa naglalataw na barita, kung si Mayor Madel magre-elect na mayor sa Iriga, si Gubmix Villaferte malaban na lang mayor sa Iriga. Tapig susundan daan ni Gubmix si Madel. Kung si Madel maglaban congressman, si Gubmix malaban mang congressman. Alagad kung si Madel makandidatong mayor sa Iriga, si Gubmix Villaferte malaban mayor sa Iriga laban ki Madel. Pambira nga niya ako kamo. Ay, puro baga niya ako ni Kaya kita makasiguro niya ako alatuntang official na announcement kan mga magiging kandidato ng urug na kan chairman kan sendang political party. Digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Puro kita huna-huna sa ulay, sa gibo, asin sa pagtubo pa. Kaya dapat sinda mismo ang magtaram coming from the horse's mouth. Bueno, tamahan na po daw kita. Joey, dapat urugon niya to. May Joey, dapat urugon nira si Kong Sal Fortun. Arugon gayon. Arugon, okay. From Dere Ibareta. Maray pa ni si Sir Dere Ibareta nagpaabot nin reaksyon, nag-aantabay sa programa ta. Salamat na maray Sir Dere Ibareta. Joey, dapat po arugon nira style ni Kong Sal Fortuno. Bukas palad sa pagtabang yung mananggad. Totoo yan. Si Kong Sal Fortuno, magkalaban sa politika, bakong suportadores ninda, suportadores man o kasurog sa politika, bako lang eleksyon tinatarawang gabos. Kundi, pag nagdudulok sa enda, dahil lamang maghapot na, ika mister, nagtabang ka lamang sa kuya, nagboto ka lamang sa kuya ka nag-aging eleksyon, dahil sinda kayan. Ano po tulos sinda? Ano ang kaipuhan? Ano ang problema? Maayo po ngayon pambayad sa arog kaniya. Pira ang kaipuhan. Arog po ngayon, ako doon na si staff. Darating si malita ko dyan. Kung medyo darada ko lang inagad, sumalitan pinapakuha ni Kong. Pag medyo date sa naman, itong barabag lang yan sa date. Tao. Kaya happy ang gabos. Ki Kong Sal Fortuno and Congresswoman Jo Sal Fortuno. Mayong naaling luwaan sa sainda. Tama man, sa kasaro pa, pangarugan kan ibang kandidato o politiko, si Kong Sal and Congresswoman Jo Sal na sindada at mga nag-iedad-edad naman, may maratio naman, mapahingalo na sinda sa politika. Dahil na sinda mga kandidato, tangarig anti-stress naman or stress-free. Tayong politika sa ropaning nakakapahilang, sa totoo lang. Kung marumduman nindo, mga bareta na pag nadaog ka sa eleksyon, nai-stress ka hanggang sa nagkakailang sa puso, inaatake sa puso. Kaya after eleksyon, sinadadaog ang iba, ako manggabos, nagkakahilang asin minsan inaatake na sa puso, nagagadaan. Kaya kung maluya man sana ang bot nindo, mas maray pang dayan na ka magparalaog sa politika, paabayain na ni sa mga ibang mga mahilig sa politika. Lalo na kung mga tuod naman talaga sa politika. Pero, ang pangarugan sa mag-agom na Fortuno, na itong mga maedad naman po, lalo na itong mga traditional politicians, na aros ugod-ugod na, matutumbaw na pag naglalakaw, minsan kulang na sanang apo doon na may Alzheimer's disease. Por Diyos y Puro Santo, pabiluhan naman daw nindo ang mga millennials, ang mga hobby ng mga makarandidato. Sa mga hobby naman ng mga makarandidato, kung kamo pa man po may mga gatas sa ngabil nindo,
na kung may mga tao man na nagdudulok sa Indo, lalo na kung nag-anunsyar na kamong malaog sa politika mga kandidato, magkaigwa ka mo ning sa diring desisyon, disposisyon sa buhay nindo. Tamalaog na nga ni kamo sa batalya ng politika, matampisaw na kamo. Please, magkaigwa ka mo ning sa diring desisyon, disposisyon, tangarig sa kaulay nindo, dahil ma-prostrate. Tayon madaling nagkakalat yan eh. Ang mga bareta, lalo na kung naadi di sa point na puprostrate ang taong nadulok sa Indo. Dahil nung kakamo magtaram, na ini yung ngayang concern nindo, ipapaabot ko pa kay Papa, ipapaabot ko pa kay Mama, hanggang sa baka, paabot pa nindo kay Lolo sa kakilola nindo, magka-restress pa. Iyo po baga, parangkahan lang kita. Dapat, ang pahiling nindo, maorag ka mo. Ano ini yung ma'am? Ano ini sir? O sige, okay ni. Balik ka sa arog ka ni. Tapos, bakong, oy, pag-abot po sa arog ka ni, paabot ko na ni Papa, paabot ko ni Mama. Paano yan kung manggana kalimbawa ng konsyal? Manggana kang board member, nagbuburtuhan na, siribot ng mare mga pag-iriba mo sa inaapod na konseyo. Maaburutuan na, ano ka, ma-text ka pa kay Papa mo, kay Mama mo pa, kung maboto yes, o maboto no, o ma-abstain, di ba? Dahil makang sa diring paninindugan, pumurpundo ka, maglaog sa politika. Kung napipiritan lang ka mo, dahil sa magurang nindo na posible, na gusto man ka mong maging politiko. Nagurog na duman sa iba. Di ba? Taan politika po, Diyos ko po, bako ning pamana, sa totoo lang. Kaya itong mga ibang politiko na nagtataram, na ako ngaya, tapos naman, abo na sa politika. Ako ngaya, tapos na ang termino ko. Di ba? Gusto ko nga iribayan sa kuyang aki, na maglaog asin magpadagos kan programa asin pagtabang. Para sa kuya po, let your child, yaanin doon sa endong mga aki, mag-decide. Dahil pagpiriton kan mga magurang. Takon arog na kaya, napapasupog sa taong nagdudulok ta, mapaaram pa sa papa, mapaaram pa sa mama, baad sa lulu-lula. Kainutilan po yan. Kung gigibon sa naman kan iba ng trabaho, hanap buhay. Para lang kamo magkaigwa ng monthly salary pag nanggana kamong politiko. Magkaigwa kamo ng mahiwas na koneksyon sa gobyerno. Magkaigwa kamo ng poder o power. Gamito nindo ini. Para lang kamo maginhawa ang buhay por Diyos y por Santo po. Dahil na kamo maglaog sa politika, please. Dahil nindo gibo na karir ang politika. Tani ba dyan haros gibo ng karir? Maaman ibang negosyo, maaman ngayang ano. Sige sa na ngayang karandidato, haros pamilya na, tangarig gaya magkaburuhay, asin may mga poder. Please. Kitang mga obserbadores, kitang mga elektorado, please, magpili kita katong mga talagang tama sa kwalifikasyones kan sa edang edukasyon, an sa edang kakandidatuhan. Pilion tayo itong mga kandidatong makadiyos, magatao, mayong infidelity, mayong irregularidad na mga kabulastugan na gineribo, lalo na sa mga mare-elect. Pilion tayo ito talagang malinig ang pagkatao niya. May takot sa Diyos, may takot sa pamilya, sa kapwa. Number 1, edukasyon. Work experience. Experience sa pagservice sa publiko. Bakong ang ibang mga may poder, haros sambahon kan publiko. Baliktadon ta po, kamong mga elihidong opisyal kang gobyerno, kamo ang magsamba sa mga tao. Tao ang nagtataong poder sa sendo. Tao man ang minabawi kang poder para sa sendo. Kaya please, kita mga botante, dahil kita madara sa ano pamanakintab kang pirak. Kung tawanan kita ng pirak, ibulsata, pero ang boto sa balota. Dahil kita madara sa ano pa man ang mga propaganda.
Tapag matuyong maabot ang eleksyon, maruluwasan na naman ang mga propaganda. Maruluwasan na naman ang mga bata kan mga kandidato. Kaya kung maluya ang buot nindo, dahil ka mo nung ka maglaog sa politika. Dahil ka mo subject for criticism and subject for scrutiny. May mga politiko na pag natutuyaw naaanggot. Naharos pa sana manampirang naning tao. Lalo na itong mga maringis na mga kandidato, mga tugang daytayan iburuto. Lalo na kung nahiling ta sa public ng gugulok, nung katayan ibuto. Ta how much more, ginulok, ani ba, kita pa kayong saradit, dahil kayong gulokon, lukutoy na yan, di ba? Kaya itong mga maringis, maisog, na kandidato, kung igwaman, daytayan nung kaibuto. Daytayan nung kasuportaran po mga tugang. Lalo na, itong mga politikong ganid naman talaga sa poder. Paslo! Asin igwa pong mga kabulastugan, asin kalokohan, lalo na sa pagmitir. Sa pirak, sa kaban kang gobyerno. Dayta nung ka, suportara na, dayta na po yan nung kaibuto pa, asin ibugtak ang pangaran sa baluta. Mga tugang, mapasalamat lang kami sa mga sponsor mi sa time check, si Mayor Jeff Besenyo kan Bao Camarinesor. Siring man po na iba pang mga pasasalamatan may mga sponsor sa Misa sa Radyo sa RPN DCKI. Sa pabuto na kapistahan kina Nuestra Señora de Piña Francia. Salamat po kay Gubmix Villafuerte kan ka Marinisur, kay Nori Ellington and family of United States of America. Siring man po si Honorable Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor of Nabua Camarinesur, City Councilor Dante C. Oliva, and City Councilor Sani Maestrado, and mahigos na Chief Political Affairs Office of the House of Representatives, Quezon City, si Mrs. Dorothy Ibarreta Amance, kan opisina ni 5th District Congresswoman Josal Fortuno. And ang Lucky Best Enterprises, salamat po. Iba pa mga pasalamatan mi sa Misa sa Radyo Piña Francia 2021, aratsan lang yan. Ilalaog mingo na po ang mga hanap buhay sa paagi ni Engineer Felix Lagrimas. Felix, please take it away. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangon! Abangon! An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Sa tahaw kan pandemya, an manto ni ina, yaon sa pag-ataman sa tuya. Siring man kan ako Bicol Party List, dai nag-uuntok sa pagpadangat, pagsurug, asin pagtabang. Sa ngaran po ni Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenyo, Municipal Mayor, Bao Camarinesur. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha.
Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni lolo't lola. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ng wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Kung ang hanap ninyo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabua Camarines Sur, Miss Dina Haliari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabua Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and
family, City Councilor, Irigas City. Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City. Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng bisam sa radyo sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, proprietor, San Isidro, Irigas City. Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, proprietor, manager, San Francisco, Irigas City. Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Irigas City. Tatak Grimaldo, care of Honorable J.M. Grimaldo, Councilor, Irigas City. Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Irigas City. Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Doctora Jenny K. Highway 1, Irigas City. Mrs. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, Office of the House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Lagay ko to sa sa mesa ko. Kasi ito ang pinakagwapo. Tayo itong dalawa. Magaraw, nagkaupo kami ng 50 kilos in hybrid seeds to over 700 farmers para at least makasuporta kapag nila, matesting nila a quality ng hybrid seeds. Agwara dyan, nagbigay po kami ng 100 na mallet duck o itik sa mga selected beneficiaries sa Magaraw. Karon po sa benepisyaran kan sampul pong itik, nadakula man pong maitattabang po kaning sa kuyang pamilya na papadakulan ko po, papasago ko nga ning magdakol. Hindi po dakulaon na maray natabang sa muya. Lalong-lalo na po, ang seeds po talagang dakulaon na kapital sa sarong parauma. So, salamat po, Sir Luigi, sa imong tabang para sa Bananing Magaraw. Every time po ako nandito sa Magaraw, magmapo talaga ako. Dahil ang mga tao talaga mabubuot, talaga piling na hangisi, mayo pong complaints. Talaga, my heart will always be here in Magaraw. I love you, Magaraw. Salamat po, Sir Luigi Villavicencio! I love you! Kung ikaw talaga ang crush. So, ako po dating electrician sa Manila. Iyo po to si taon na naglaog ang pandemic. Ngunyan, pag uli ko, na mati ko na magayon ang negosyong ining cake. So, tigfokusan mo yung negosyong ini. Ngunyan, dakol man ang nag-order, nakakasabay man, lalo sa ngunyan na panahon na ining pandemic. Kay Sir Luigi, tapos sa bilog na DSWD, sa tabang na ining tinao sa muya. Ako nakatanggap ng 15,000 arog kanita, may pandemic na nangyayari. So ngunyan, kadakulang po baga ang mayong trabaho, nawaran. Ngunyan,
Yun po ini, na takula ko natabang na itatao sa muya ang negosyong yun. Igo po kami ng page sa Facebook. Bisitaw na lang po nindo Lara Sweets. Yan po duman ang mga na-post mi na nagibo mi ng cake, mga wedding cakes, party cakes. Igo po kami duman mga design. Pwede po kami duman mag-inquire. Just PM lang po nindo ang page. May ma-reply po. May ma-reply kayo sa inyo. Wala po ning onra sa mo. Ta mismong si Sir Luigi. Nagpagibo sa mo ng cake ang nakaulay ko. Mag-prepare ng cake na may mukha ni Luigi. Dapat gwapo. Dapat? Oo, kaya. Sir Luigi, sa sunod pong pagbalik mo digdi, gigibuhon ko po si request mong cake sa kuya. Kaibahan po si gusto mong karakter na ika mismo. Salamat pong maray. Mga tugang, balik kita sa programa. Sa mga late tuners, sa mga nag-view, good morning. Sa mga nakatutok sa radyo, RPN DCKI, good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning kay Mary. Good morning, Mary. Sabi niya, good morning, sir. And sa mayamano na amiga ni Hermanang Monica sa Kanimila ni sa Tarlac City na pala siya niyan. Sige, pati ang gayon ni Mary. Saka si Ma'am Miriam Mendoza is also watching. Thank you so much, ma'am. Stay safe ka mo dyan. Stay healthy. Bawal magkasakit. Sa banwaan kan na bula mga tugang, problema kan malaboy na tinampo sa umbaw bula, tinawa na po nin solusyon ni Mayor Migay. Minsan kaya sabi ni Mayor Migay, ako ngaya Joey, sa diri ko ngayang kwarta minsan, inaabunar ko na. O kaya yan ang karayan man kan Mayor nito sa Bula. Tulos-tulos na inaksyonan ni Alcalde Migay Basco kan banwaanin Bula. Ana problemang nakaabot sa saya dapit sa malaboy na tinampo sa Zona 1, Kalye Putol sa Umbaw, Pulpog. Kan sinambit ng banwaan. Ini matapos na kasudma puna na pong isimento sa paagi kan Municipal Engineering Office. Enot po kayo ni, dakol ng mga reklamo ang naresibi kan munisipyo hali sa mga residente sa lugar na bastang mag-uran ang sa endang kalsada ini nalalaboy na minataonin kadipisilan sa mga estudyante asin na malaog sa sendang trabaho. Sigon sa alkalde, bastang igwanin na available na materyales sa munisipyo, kung mayo man, abunaran niya tulos kaning gigibuhon. Kung ano ang magkakanig kong solusyon sa arog kaning mga problema kan sa iya pong constituentes. Ko na po saro-saroon. Ang nagbutong yes, saro. Ang nagbutong no, 24. Ang nagbutong hindi. Hindi daw. Pabor na magdalagan presidente si ang nakaupong presidente. Sa toyang pong minamawot na mga herd immunity kan mga Pilipino. Sabi baga sa impormasyon, posible daang makamtan first quarter kan taon 2022. Na kung saan positibo si Health Secretary Francisco Duque III na makakamtan na kan Pilipinas ang herd immunity sa enot na quarter kan 2022. Alagad sigun sa sekretary
Iyan po kung maabot ka nasyon an average na 500,000 vaccine doses na maitutudok kada aldaw na magdidepende pa manggiraray kung may makakaabot na bastanting supply nin bakuna. Naglalaon po si Doki sa ipig report kan Department of Finance kay Presidente Duterte na may 195 million doses na maabot sa Pilipinas sa patapos ng quarter kan 2021. Kung mangyayari subutin malalampasan pa po ang target na 77 million Pilipino na kaipuan bakunahan para makamtanta, maguno ta ang herd immunity para magbalik na kita sa normal, talagang totoong normal na pagbuhay kan lambang Pilipino. Sa naunang bita na pong supply, pwede man daang mabakunan ang mga aki na aaramong panindakon hanggang anong edad ang pwedeng mabakunahan. Inaasahan na matatawan panindanin na technical report tungkol sa pagpababakuna sa mga aki ang vaccine expert panel sa masunod na mga aldaw. Sa datos kan Department of Health, nasa 13.7 million pa sana po ang fully vaccinated na harayong maray sa distansyang 76.3 million target sa herd immunity. Suba-subawan mong distansya ini. Sige kitang pangapuda na roll-out vaccination, alagad kulang ang nag-aabot na supply kan bakuna. Kaya 13.7 pa sana, dahil pangani na apatak sa 14 milyon na mga Pilipino ang nagkabarakunahan itong fully vaccinated na inaapod. So ang target kan nasyon, kan sa tong gobyerno, 76.3 million dapat para makamtanta ang herd immunity. Ta more than 100 million ang populasyon kan Pilipinas. Kaya sinabi po ni Doki na nagtitinir na banta ang COVID-19 sa nasyon sa laog nin saro o 2 taon pa susog sa pagtubod, paghuna-huna kan World Health Organization. Oras mga tugang 13 minutes more before 11 o'clock in the morning. Palagos ka mo nagantabay sa programang Bicol Connection sa RP and DCKI po. Good morning sa mga nakatutok sa RP and DCKI sa mga transistor radio ninda. Uy, madali na daw po ang tanong. Ang Kapaskuhan na naman. Ang tanong sa bayan, maging sa mga yaon sa lado kang gobyerno, maging maugma daw kita, maging White Christmas daw po, ang paaboton tang December 2021. Makapag-celebrate daw kita nin maugma. May regalo daw po kitang magkataranggap, hali sa mga ninong-ninang. Nagaro-saro man ang mga tika po ang ninong-ninang ta. Kaya por Diyos y por Santo, paano na? Ang mga kaakian ta na an para sa kuya, an Pasko, mapaugmaan mga kaakian. Sa totoo lang. Kami kan panahon, nasa abit kami ng mga medyas sa mga bintana, sa mga pintuan. Na pagkaaga, pagmatami, dalagang kami ken sa bintana, ihilingon mi na si darakulaon pating medyas ang piga sa rabit ko. Pag may laog,
na mga grocery items, mga chocolate, mga pagkakan, ugmahon akong maray kayan, miskan iba akong matugang. Pero kadaklan kay ito, igwaman, pero ang iba, minsan zero, niya ako day nagbisitaan sa mong Santa Claus. Kaya niya ako, pag udang laog so, mga medyas, meaning mga regalo, mamundoong kaming maray. Aros day ko mamahaw, day ko mangudto ta. Grabe si nanakit ko, day ko pigbisita ni Santa Claus. Kaya ang mga aki, iyo number 1 na apektado. Pag nag-aabot ang bulan na Disyembre, takaidtuan isip mi, dapat may bago man lamang na short pant. Taday paman ko nagbibrief, taki paman ako, short pant lang na bago sa ka-t-shirt, ugmahon ako kaya na maray. Kaya mga aki ta, iyan ang isipon ta kung paano ta mapakakaning masiram. Ngunya na Christmas, mabakalan man lamang ning bagong bado. Di ba? Taan mga magurang dahil nag-iisip para sa enda. Dawa pa yan, bakong Pasko o Pasko. Ano iniisip na sana kan mga magurang, puro na sana sa mga aki. Mapaugma. Kundi, paano sa mga ninang-ninong na kung udaman talagang itatao, mamampating mayo magkitang lina, ang mga ninong-ninang, bawal na dahil magregalo sa mga inaanak, di ba? Igo nga ning mga inaanak man sa kasal na naglalao man sa mga ninong-ninang ninda na mataan man sindang regalo, lalo na ngunya na pandemic. Oh. Kaya sana sa mga ninong-ninang dawa mayong panregalo sa mga inaanak dahil magtarago ngunya na bulan na Disyembre sa pabuto niya itong Christmas celebration. Pero dawa araw kayo mga tugang, igwang mga parol, nagibo sa mga manlailain na mga materialis, nahihiling tanangon yan. Sa ibang mga negosyante kayo ni, malat na may mga ibinibida na sa social media na mga manlaylay na mga klaseng mga nagliliwanag na mga parol. O ang ibang politiko, nagirumduman ko si Teacher Josal ka ito, nagpa-contest siya. Nataaning garo 50,000 kayo dito o 100,000. Correct me if I'm wrong, garo 50,000 pesos cash premyo. Duman sa barangay na nakapagana kan sa endang parol. Garo pagarayunan itong parol pa, darakulaan. Saka sa lambang barangay ka ito, na may kadakol na mga nagsabit nin mga parol, pinagana pa to ni Teacher Josal. Mga barangay na ito, nataan pa ning cash prize. Kaya ano daw kung magkakaigwa pa ning pakante si Congresswoman Josal Fortuno sa Rinconada sa pagarayunan o padarakulaan po ni na parol sa paabuto na Disyembre ngunya na taon. Por Diyos e por Santo ha, 83 COVID patients nagpaparahay po ngunyan. Duman sa Bicol Medical Center na kung saan po paluay-luay na haros pamanggiraray po uuraw ang nagpa-positive sa COVID sa Bicol region. Maging sa parte kan iba pang probinsya. Kaya likay-likay kita ha, sunod tabi kita sa mga health protocol. Dahil bali garas-gas na ang dungo takap susulot face mask. Dawa rulugad ng talinga taka susulot ng face shield pag nagruluwas kita, okay lang po yan. Dawa nagbabarakbak na sa tuya. Na mga palad kabububo ng alcohol, okay lang yan. At least nagsusunod kita sa mga health standard protocol, health protocol para po makalikay kita, makasalbar kita sa COVID. Okay lang po yan. Uy, makairak man daw itong aldaw na sa naning kasal, naging aldaw pa ning lubong, pangyayari. September 2, itinalaan po ang civil wedding ni James Adam and Angela Dorias
sa Santiago City, pero nagadan si James kan na Agosto 25 matapos atak yun sa asma. O kaya ang asma saro pa yun sa delikado sa COVID. Ang pasyenteng agko ki asma o taong asmahon, number 1 na delikadong tamaan kan COVID-19. Kaya kuta na sa aldaw kuta ning kasal kan magkasintahan, magkailusyon na dapat maging maugma ay napano po nin sobrang kamunduan ang nobya magin ang mga pamilya. Sa oring pamamaaram, binasa po ni Angela ang sa iyang wedding vow para sa nagadan niyang nobyo. Aros pati ako nga ni binabasa ko man lang nagbubulos ang luwa sa sakuyang mga mata. Oy, ang mga kargador po plano man pong bakunahan kan sa tuya pong mga lokal na gobyerno. Ta sinda expose man oral daw nabubuhay sa hakot nin mga pangarga sa mga truck, mga kargador. Kaya po plano man kan mga local government units na pabarakunahan sinda. Sa kasaro pa, likay kita sa mga layas na ido. May mga nakakagat ka ni mga layas na ido. Bako lang ido ang narurungaw, tapat taong nakagat. Pag nakagat ning ido, narurungaw man. Nagsasarabuan nguso hanggang sa nagagadan. Kaya, ano daw kung ang mga local government units ibalik ta po itong IDO operation sa mga local government units na nakakapirwisyo pati sa mga tao, nakakapirwisyo sa mga motorista, iyuman. Kaya dapat magpaluwas po nin ordinansa an arinman ng mga local government sa pagsiod kan mga idong layas sa tinampo, lalo na nakakaabot na sa mga barangay, street or road, national and secondary road. Perwisyo yan sa mga motorista, perwisyo sa mga naglalakaw. Lalo na kung layas na ido, makaman pwedeng ireklamong kag sadiri ka yan, talayas nga na eh. Kaya duman man sa mga pet owner or dog owner, Diyos ko po, kung kamo man maataman nin mga ido, siguraduhin nindong may dog house kamo or kadena para kadinahan nindoan sa indong mga ido o kung dae man ilaog sa mga dog house. Takon maataman kamong ido, na dae man lang nindo maataman ning tultol o tama. Bubutasan man sana nindo para magparapangalkal, mga magperwisyo nin sa mga tao, sa perwisyo pa, takon may makakagat pa kayan, dahil na lang po kamo mag-ataman. Ano po, grabe na ang mga nakakagat po nin ido, lalo na kung may rabies. Kaya kung may ataman kamong ido, pabakunay daw nindo nin mga anti-rabies vaccine. Tangarig makakagat man, na dahil po tabi magadan an makagat or dahil marungaw. Tabako lang pala ng ido ang narurungaw, pati ang taong nakakagat pala ng ido, nagkasarabuan nguso, narurungaw man. Kaya makatakot pala niya ako ng idong ini. Hoy, ngunya na maabot pong Kapaskuhan, makiulay kita sa mga negosyantita. Katuwang ang Department of Trade and Industry. Nadayaman nindo samantalahan na naman ang pangnutsibuy ng mga pagkakan. Tatibad ang kiso di bola, bigla na naman magulan to ang presyo. Ang mga, ano nga nito, ham ito, antong igbabakal tangani na karning masiramon, ano, garo, ano to, ham gayo dito, bacon ito, ano daw tong piso di bola, tapos ham gayo dito. Na iyan ang mabintang barakalon, o spaghetti, or sutanghon,
mga manok, yan, ginigibong fried chicken, kung ano pa, karne. Kaya sana ang mga panginot na barakalon, grocery items, please, tayo kita magpalobo, magpaulantok ang presyo ng mga negosyante. Sunodon ta ang prevailing prices. Pagbuot kan Department of Trade and Industry. Sa tibaad na naman, magkakaigwa kita ng Noche Buena. Kita baga pong mga Kristiyano Katoliko. Pirmi kitang nag-celebrate ng Noche Buena. Pag 24 Eve, Dangan pag New Year, karakanan, kadaklan na mga ginigibokan mga Pilipino, harandaan karakanan. Ay, brown. Oras na pala para ako magpara mga tugang. Ay, pangyayari. Oras na pala, sabi ni Felix Lagrima, sir. Time out na nga, sir. Ay, iyo pala niya ako. Bueno, salamat sa mga nag-antabay. Sa mga Transistor Radio na nakatutok mo niyan, sa mga Facebook Live viewers. Thank you so much po, Sendo. And stand by sa masunod na program.